Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. Nthambi yotolera misonkho ya mdziko muno ya MRA yationetsetsa kuti galimoto zomwe zanyamula mafuta kuchokera ku Tanga dziko la Tanzania sizikumatenga nthawi zikafika pa chipata cha Songwe. Dziko la Britain latilipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kubwenzeretsa zinthu mchimake potsatira namondwe Freddy yemwe anaononga dziko lino. Kuthimathima kwa magetsi kuchepa kutsatira kukonzanso kwa makina ena opangira magetsi kukapechika. Pamene galimoto zimene zanyamula mafuta kuchokera ku Tanga mdziko la Tanzania zayamba kulowa mdziko muno, nthambi yotolera misonkho ya Malawi Revenue Authority MRA yati ionetsetsa kuti galimoto zimene zanyamula mafutawa sizikutenga nthawi yayitali zikafika pa chipata cha Songwe ku Karonga. Wachiwiri kwa mkulu wa pamalopa a Gibson Mzoma ati pakali pano ofesi yawo yayika ogwira ntchito apadera kuti athandizire kuti mafutawa asamakhale nthawi yayitali asanalowe mdziko muno. Chisomo Manda ali ndi ripoti. Poyankhula pomwe nduna yona zamagetsi a Ibrahim Matola anafika pa chipata cha Songwe kuti akadzionere okha ngati pali mavuto aliwonse, pamene mafuta okwana 51 million liters ayamba kufika kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la MRA pa Songwe adati pakadali pano nthambi yawo yagula makompyuta atsopano omwe athandizire kuti galimoto zomwe zanyamula mafutawo zisamachedwe zikafika pa chipatapo. Iwo adati ayankhula naso ndi anzawo ku Tanzania kuti athandizire kuti ntchito yolowetsa galimoto zomwe zanyamula mafutawo ikhale yosavuta. Poyamba tikuyamika kwambiri commissioner athu Daniel Taka chifukwa tangumvesedwa kuti tilandira mafuta akuchuluka kwambiri this month, anatipasa makompyuta ena onjezera pamene tinawo kale makompyuta 5 and 5 iwo awiri achopanga special for officers ona kuti azitha kupanga process ma consignment a fuel, and awiri enawo ndonera kuti tupangira kuti mati ma permit galimoto galimoto yonse yochoka kunja imene okhandi permit ndi awiri nawo athandizira permit, then konjezera penepo imodzi imepangisa number 5 ili ku bank because manopa timagwira ndi National Bank. So pa bank imodzi kuti kiwi imodzi imene magwira ntchito ngati za MRA ina the workers bank, but we have had to ask a bank kuti tike computer imodzi azipanga special for za fuel, ndi munthu wa fuel akabwera anokima they just go straight pa account ya banki ndikulipira. Ndipo mmawu wake nduna yona zamphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inalonjeza Malawi kuti ngakhale pali mavuto osiyanasiyana komabe mafutawa afika paliponse posachedwapa. Population ikuchuluka, magalimoto mukuona apa maiti amene akulowa apa onse akufuna mafuta, koma zonsezo mapulani alipo chifukwa chake pabwera nkhani iyi yoti tizigula mafuta nkhani nikukadzazisa mu Nkhokwe awa aopenetenda awa azibweresabe chizikhala chakudya chathu cha lero. Tikatero ngati dziko tikhala pa mtendere. Mathankala osachepera 1500 ndomwe akuyembekezeka kunyamula mafuta okwana 51 million liters kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania, pomwe timalemba ripoti ili nkuti galimoto zonyamula mafuta zoposa 100 zinali zitalowa kale mdziko muno. Chisomo Manda, MBC News, Karonga. Dziko la Britain labwerezanso kulonjeza kuti lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kubwezeretsa zinthu mchimake potsatira namondwe Freddy yemwe anaononga dziko lino mu Machi chaka cha 2023. Wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a Olympia Wereko Broby wanena izi pamene iye pamodzi ndi nthumwi za mdziko la America komanso bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma anakayendera anthu amene anasamukira kwa ambenje mboma la Nsanje. Charles Pensulo walemba ripoti. Mu Novemba chaka cha 2023 anthu ena okhala ku dera la Makhanga anasamukira ku mbenje mbomali namondwe Freddy ataononga dera lomwe amakhalalo. Boma la Scotland kudzera ku bungwe la Give Directly linathandiza mabanja pafupifupi 1000 ochokera mizi 23 kuti asamuke. Bungweli
limapereka ndalama zapakati pa 300,000 kwacha mpaka 1.2 miliyoni kwacha pa banja lililonse kuti ziwathandizire kupeza malo okhala. Mawu ake, Brobe yemwenso ndi mkulu woona za ntchito zachitukuko za dziko la Britain kuno ku Malawi anayamikira dziko lino kamba koyesesa kulimbana ndi mavuto omwe anaza kamba kana mundweyo. Pamenepa Mayi Brobe anati dziko lawo lipitirira kugwirana manja ndi dziko la Malawi pofuna kupeza njira zokhazikika zothandiza pakagwa ngozi zadzidzidzi monga mphepo ya mkuntho. Mawu ake, mfumu Kalonga ya kudera la Tsopanolo inati ndiyokondwa kuti tsopano anthu ake akukhala mopanda mantha kamba kuti anasamukira ku mtunda. Komabe mfumuyi yapempha kufuna kwabwino kuti apitirizebe kuwathandiza. Ngakhale ife tunena kuti tikuvutika ndi njala koma mvulayi tichita kuyitana kuti ambuye ulondola mwesa masiku awiri ife rutikhala ife tili pa mtunda situdera nsongawo. Ndi pempho langa kunena kuti iwo amene akumvaso amene ali mphepete mwa mazi asunthe ndithu. Naye mkulu wa bungwe la Dodma Commissioner Charles Kalemba wayamikira mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo dziko la Britain chifukwa chothandiza dziko lino pakagwa matsoka. Amatithandiza kukakhala njala. Ndiye tikunena kuti kutithandiza kukakhala njala nchinthu chabwino chifukwa kuti tili ndi njala. Koma kodi tingapange chani kuti njalayo tithane nayo kwa mthetete. So timakalangiza kuti pali maskimu ena amene takhazikitsa kuno kunsanje kumene anthu amene mabanja amene akugwira ntchito maskimu amenewo panopa sakudaliranso zinthu zolandira. Pomaliza pa ulendo wawo anthuwa anakayenderanso zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuchitika mboma la Nsanje. Izi ndikuphatikizapo skimu ya Chimwalambanga yomwe ndi yayikulu mahekta 200 kwa mfumu yayikulu Malemya komwe analonjeza alimi pa skimuyo kuti awathandiza kutukula skimu yawo. Kenako nthumwizo zinakayenderanso ntchito yomanga njanji ya Maraka Bangula asanakayendere maboti opulumutsa anthu pa nthawi ya ngozi ku Nsanje komweko. Kuchokera kuno ku Nsanje ndine Charles Pensulo. Kuthimathima kwa magetsi kuchepa kutsatira kukonzanso makina ena opangira magetsi amene anasiya pamene zitsulo zina za makinawo zinaperepeseka. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe lopanga magetsi la Ijenko Dr. Maxon Chitawo ndi wanena izi pamene nduna za magetsi ya Ibrahim Matola inakayendera malo opangirako magetsi akapichira mboma la Chikwawa. Zambiri mulipotiri. Kwa sabata zingapo tsopano dziko la Malawi lakhala likumana ndi vuto la kuthimathima kwa magetsi kutsatira kukonzanso kwa ena mwa makina a bungwe la Ijenko kukapichira hydropower station ku Chikwawa. Ndipo ulendo wa nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola kumalowa kunali kudzaona momwe ntchito yokonzanso makinawa ikuyendera kufikira lero. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe lopanga magetsi la Ijenko a Maxon Chitawo ati malo akapichira akupanga mphamvu za magetsi zokwana 50% koma likamatha lolemba akhala ataonjezera kufika pa 97% kutsatira kumaliza kukonza makina amodzi mwa makina awiri omwe amawakonza. Progress kuenda bwino pali panopa ndikuti unit 1 imene inali damage yayikulu kwambiri. Tinapeka sio kuti tenga masura 5 kuti ikoze. Today is number 12. Tadusa 50% chimera bwira kota kuti tili ndithupo mu mena tinakozera kuti iteka. Inali chiro yayikulu fanana kumasula tabani yonse ima kankama imamakira madzi taikoza kunoku tanyama soyona kuno kukapichira tapena ku extra kwatu blantyre mena kuipala bwino ndeti bwesa sono kukapichira kuti zaimangirire nechimene iliyo padoko salamo kwambiri. Unit 3 unit 4 anali ma seals shaft seals amene anonongeka. Unit 3 taimaliza pamene kugira chila bwino. Unit 4 pawara maliza kukoza tubwezeretsa tsopano kuti pafika kuti mawa ali kukamacha kuti tunasamba kugira ntchito magetsi abwera so mgrid kuti mawa kuti 97 megawatts ilipo chwa kukapichira. Poyankhula nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola ayamikira ogwira ntchito ku Ijenko kamba kogwira ntchito modzipereka komanso ayamika Malawi kamba kodekha mu nyengoyi. Zimene zikuchitika apa ndikuchosa zitsulo zimene zadyeka ndikuyikaso zina ndi ntchito yayikulu monga maonera kuti pali manati ena umamasula 3 pa tsiku kumaso sati kumasula ndi manja kumasula ndi mashedi koma chifukwa choti chinthu chachikulu chinaticho chachikulu ndiye ndi ntchito yayikulu kwambiri. Ndiye tioneso ntchito ya mchenga kapichira ali kumapeto kwenikweni kwa mtsinje wa Shire kutsogoloko kukubwera Mpatamanga ndebali Nkula ndebali Tedzani. Ankula watu anabadwa 1966
hydropower plant yoyambirira nde wosewa ali kutsogolo kapena kumwamba kwa mtsinje wa Shire uno kapichira nde womalizira nde amalandira china chilichonse zinyalala zonse zimene zapulumuka uko zimabwera kuno. makina omwe akuakonza kukapichira akhala akugwira ntchito kwa zaka 25 tsopano. malo opangira magetsi akapichira amapanga magetsi 129.6 megawatts pa 441.55 megawatts omwe kampani ya Ijengo imapanga mdziko muno. Mercedes Zamawa, MBC Chikwawa. misonkhano yomva maganizo anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chamawa yayamba. msonkhano woyamba watsegulidwa ndi nduna ya zachuma a Simplex Chitchola Banda ku Lilongwe ndipo ndunayi yatsindika kufunika kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chabwerera mchimake komanso chakhazikika. unduna wa zachuma ukupitirira kumva maganizo anthu mawa ku Mzuzu komanso lachitatu mu mzinda wa Blantyre. Justin Nkweu akufotokoza. Zonadi nduna yoona zachuma a Simplex Chitchola Banda asegulira mkumano umenewu omwe ndi woyamba ndipo pa mkumano umenewu anthu osiyanasiyana komanso mabungwe apereka maganizo osiyanasiyana amene atatengedwe si onse amene atatengedwe koma ambiri atengedwa ndi kuyikidwa mu ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025-2026. amene anayamba kupereka maganizo awo anali a skulu ya ukachenjede ya Luwana amene anapempha boma kuti liwonesese kuti kumbali ya zaulimi ukupita ndalama zambiri. Anatsindika kunena kuti ulimi udakali nsanamira ya chuma cha dziko lino kotero pakufunika kuti kuzipita ndalama zambiri. Anapempha boma mwachitsanzo kuti zinthu zina zomwe zimapasidwa ndalama kumbali ya zaulimi monga chimanga si zinthu zoti timazitulusa kwambiri kunja kwa dziko lino kotero boma lilingalirepo zoti kuziperekedwa ndalama zijama subsidy pa Chingerezi ku mbali kapena mbewu zomwe anthu ngati dziko timakulisa kunja kwa dziko lino monga fodya. Iwonso anapempha kunena kuti boma liwonesese kuti anthu asi kulimira makasu azigwiritsa ntchito machine pamene akulima. Komanso anapempha kunena kuti boma liyike ndalama zambiri kumbali yowapezera alimi misika kuti azikhala ndi misika yachikhalire akakolola zinthu zawo. Kenako tinamva kuchokera ku bungwe la Ekama, bungwe limene lili ndi la akaswiri woona nkhani za chuma amene analipempha boma kuti liwonesese kuti zachuma zikugwirizana ndi mmene zinthu zilili mdziko muno. Mwachitsanzo ananena kuti ndalama zambiri zimapita kumbali ya zaulimi koma chinthu chomwe chimadabwitsa mchonena kuti chaka ndi chaka mulingo wakakweredwe ka zinthu kokhuzana ndi chakudya umakhalabe zonena kuti ukukwera ngakhale dziko lino limalima chimanga chambiri. Kotero anapempha kunena kuti izi zikuonera kuti zikhale pamodzi ziziyankhulana pakati pa ndalama yomwe ikuperekedwa komanso zinthu mmene zilili. Iwonso aekama kuzera mwa mtsogoleri wawo Besa Chikaza anapempha kunena kuti boma liwonesese kuti laikako ndalama zambiri kuzokopa alendo ponena kuti izi ndi ndalama zachikhalire zomwe zitha kupezeka mosavuta. Tinazamvanso kuchokera kumbali ya Amejin amene waso ndi akaswiri pa nkhani za chuma amene ananena kuti mu ndondomeko ya zachumayi mukhale apereke chiyembekezo chomwe titakukwanirisa ngati dziko osapereka chiyembekezo chonena kuti patsogolo tidzakhala zonena kuti zikusinthidwa kapena zinthu zikutsitsidwa. Pakadali pano tinazamvanso kumbali ya anthu oona za maphunziro kapena omenyera ufulu wa za maphunziro amene anapempha boma kuti liyike lilembe aphunzitsi ambiri mdziko muno liyike ndalama kumbali ya za maphunziro. Komanso iwo anapempha boma kuti mwina lingothesa mayeso aja a standard 8 pakadali pano akuoneka kuti ntchito yawo sakuoneka kwenikweni. Komanso anapempha kuti pa ndalama yomwe ophunzira ku sukulu za ukachenjede amalipira pabwere msonkho wina omwe uzithandizira boma za ndalama. Ndipo pamene zikupitirira pakadali pano bwalo muli amene amaona maufulu azachilengedwe ndipo kunena kuti kuyikire ndalama zambiri kumbali ya zachilengedwe kuti dziko lino likhale ndi mitengo yokwanira ikhale ndi nthaka yosavuga. Akamaliza kuno nduna ya zachuma Simplex Chitchola Banda apita ku Mzuzu komwe mkumano ngati omwewu uchitikenso mawa lachiwiri ndipo pochoka kumeneko azapitano ku Blantyre komwe mkumano ngati omwewu uchitikenso lachisanu sabata ino.
mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Umali. Bwanji tionenso mitu ya nkhanizi. Nthambi yotolera misonkho ya mdziko muno ya MRA yationetsetsa kuti galimoto zomwe zanyamula mafuta kuchokera ku Tanga dziko la Tanzania sizikumatenga nthawi zikafika pa chipata cha Songwe. Dziko la Britain latilipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kubwenzeretsa zinthu mchimake potsatira namondwe Freddy yemwe anaononga dziko lino. Kuthimathima kwa magetsi kuchepa kutsatira kukonzanso kwa makina ena opangira magetsi kukapichira. Popitirira nkhanizi a Salvation for All Ministries apereka chimanga kwa anthu oposa 4,000 amdera la mfumu yayikulu Malemya mboma la Zomba. Poyankhula pa bwalo la Domasi demonstration mbomalo yemwe anayambitsa utumiki wa Salvation for All Ministries, mtumiki Clifford Kawinga anati mpingo wawo umalimbikitsa chikondi chimenenso chimalimbikitsa kugawana mu nyengo zonse. Iwo anati ichi ndi chifukwa chimene anapereka chimangacho komanso zakudya zina. Zambiri mulipotiri. Poyankhula mmudzi mwa Sani dera la mfumu Malemya boma la Zomba, mtumiki Kawinga anati munthu ali ndi magawo atatu omwe ndi mzimu, thupi komanso moyo. Iwo anati kugawana mawu a Mulungu kumayenda bwino thupi likakhala ndi thanzi, ndipo nchifukwanso anapereka chimanga ndi zakudya zina kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la Domasi demonstration bomalo. Pa nkhani ya njala, iwo apempha anthu mdziko muno kuti alimbikitse kugwiritsa ntchito njira zachilengedwe za ulimi monga wa nthirira kuti adzikolola ngakhale mvula itagwa mwa njomba. Ndilimbikitse kuti mbali ya kudziko tiye tipitirize somwera kulimbikitsa nthirira. Tili ndi madimba, tili ndi mitsinje, chifanthani ake wapeza kuti anthu ali ndi mphamvu zakulimira, ali ndi kuthekera koma mwina madzi akusowa. So ndilimbikitse kuti tilimbikitse zimenezo kuti anthu akhozokhala kumadalira mithira ija. China ndi tipempherenso kuti Mulungu apereke chisomo kwa anthu kuti akhozokhala ndi zipangizo. Chifukwa akhozokhala ndi madzi koma ngalibe zipangizo ndi mavuto sena apadera. Pamwamba pa zonse ngati anthu okhulupirira, Bible kunena kuti masiku otsiriza kudzakhala miliri, mwa mliri umodzi umene akunena ndi za njala. So ndimafunanso ndipemphe kuti pamwamba pa zonse mavuto athu amene tingayende nawo, tiyeni tidalire Mulungu ndi kukhulupirira Mulungu, tisasiye kupemphera. Mfumu Malemya yomwe mwambo wogawa chimanga umachitika mdera mwawo anayamika utumiki wa Salvation for All Ministries chifukwa cha thandizolo. Nawonso mayi Baina Tambula amudzi mwa Nsani mbomalo anagwirizana ndi mfumu Malemya pothokoza utumiki wa Kawinga chifukwa cha zakudyazo. Ine ngati mfumu choyambirira ndithokoze Mulungu chifukwa chonena kuti sitimayembekezera kuti tikhoza kukumana ndi chisomo chimene takumana nacho lero kudzera kwa Apostle Clifford Kawinga ndi mpingo wawo umene abwera lero kuno kudzagawana nafe uthenga wa Ambuye komanso kudzatipasa chakudya chimene anthu anga alandisola. Kuyamika kwambiri chifukwa njala ikupweteka. Ngati kumangogona ndi njala pena kumwera kuphala kugona basi ndiye imapweteka. Mwambo wopereka chimanga usanayambe, mtumiki Kawinga anachititsa mapemphero pa bwalo lomwelo pomwe analimbikitsa anthu kupereka miyoyo yawo kwa Mulungu. Chaka chino utumiki wa Salvation for All Ministries ukuchitika pamutu woti chisomo pamwamba pa chisomo. Naomi Kamyango, MBC Zomba. Kampani ya Synthesis Agriculture yalimbikitsa chinyamata kuti ayambe kuchita ulimi wa mthirira ngati njira imodzi yothanirana ndi mavuto a njala amene akukhudza dziko lino chaka ndi chaka. Polankhulana ndi MBC pamene amapereka zipangizo za ulimi wa mthirira kwa anthu awiri amene anapambana pa mpikisano wa Entertainers of the Year EOY oona zamalonda ku kampani ya Synthesis Agriculture, Jimmy Chikolekole kuti kampani yawo ndiyokonzeka kuthandiza achinyamata amene akufuna kuchita ulimiwu powagulitsa zipangizozi pa mtengo wabwino. Kumalawi kuno tikuzunzika ndi njala chifukwa choti anthu amene akuoneka ndi kuthekera kuchita ulimi alibe zipangizo zopanga ulimiyo. So ife tikulimbikitsa achinyamatawa kuti azipanga za ulimi pamene timatha kukhala mapampu ogwiritsa ntchito a sola imene zuwa ndi zaulere kuti ungokhala ndi pampu ya sola ukhoza kupanga ulimi osakumana ndi mavuto ena aliwonse. Ifeyo cholinga chathu kwambiri timafuna tione Malawi okuti
alibe njala ukhala ndi chakudya chokwanira chimene chitakhale kuti chikusalacho mukazithandizira chikhale kuti ukhoza kugulisa ndikukhaso ndi ndalama zimene ungagwisire ntchito mbali zina. Sono tinachiona cha nzeru kuti ifeyo anyamata amene wandasingana amene tapase pampu imene ikhoza kuwathandiza kuti akhoza kukhala chakudya chochuluka chimene akhoza kuthandizira mabanja awo azibale awo komanso chosaya akhoza kugulisa kukhala ndi ndalama zokwanira. Ndi khumbo la synthesis agriculture kuti tikulimbana ndi njala imene Malawi muno pogwisa ntchito mapampu amene wasola. Bungwe la Mpiko lomwe ndi membala wa kampani ya Old Mutual Group lati ndikofunika kuti makampani, anthu komanso boma azithandiza mabungwe ogwira ntchito zachifundo mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu ku Mpiko Agwemezani Mkandawire ayankhula izi ku Ng'ongo m'boma la Mzimba kumene bungweli limapereka thandizo la makope zikwama za ana asukulu komanso ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha ku bungwe la Yana Orphanage Village. Alex Mwangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Rudovico Nyerenda. Bungwe la Yana Orphanage Village lomwe likugwira ntchito zachifundo mdziko muno lalandira thandizo la ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha kuchokera ku bungwe la Mpiko lomwe ndi nthambi ya kampani ya Old Mutual Group. Polankhula atapereka thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Mpiko Agwemezani Mkandawire wati bungwe lawo lapereka thandizoli poganizira mavuto omwe bungweli likukumana nawo pophunzitsa ana osowa thandizo mwaulere pamalowa. Kuno tinabwera chifukwa cha zinthu zambiri zomwe zikufunikira pamudzi pano, so tinabweretsa kashi 3 miliyoni kwacha plus mabuku ndi ma school bags worth 2 million, so zonse pamodzi zinakwana 5 miliyoni kwacha. Zomwe tabweretsa zithandizira kuti agulire zakudya za ana amene ali pano chifukwa school it runs as a boarding school, ndiso zinaso zithandizira kuti athandizire pa school items amene akufunika ndi ana ma uniform, mabuku azigwisidwa ntchito mkalasi. Mkulu wa bungwe la Yana Orphanage Village Atusaiwe Munkhondia omwenso anayambitsa bungweli wati thandizoli lipindulira kwambiri ophunzira apamalowa. Thandizo la lero imene laperekedwa tikuthokoza kwambiri chifukwa choti thandiza ana directly ku nkhani ngati ya mabuku komanso ma school bag. Thandizo imene linalaperekaso la ndalamayo itithandizira kuyika sola mu secondary school yathu imene ana amafunika aziwerenga usiku chifukwa choti ana kunoko amakhala ngati boarding school. Bungwe la Yana Orphanage Village lindi ophunzira ogonera pomwepo oposa 200 a skulu za Kombaphara, primary komanso secondary pophatikizapo aulumali osiyanasiyana. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. Nthambi yotolera misonkho ya mdziko muno ya MRA yationetsetsa kuti galimoto zomwe zanyamula mafuta kuchokera ku Tanga dziko la Tanzania sizikumatenga nthawi zikafika pa chipata cha Songwe. Dziko la Britain latilipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kubwenzeretsa zinthu mchimake potsatira namondwe Freddy yemwe anaononga dziko lino. Kuthimathima kwa magetsi kuchepa kutsatira kukonzanso kwa makina ena opangira magetsi kukapechika. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Makumanonse.